lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shøq angni vhømò rì dvpvt vjú røtna we wedvng í mvkún zaywà rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq svra David í dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq jórpùngbàng taqkèní ngángá mì we bóy angni lvbán ni svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq dvzv́r tiqtut tiqciq kèní 11ciq, mòngkà níciq Epesu tiqtut 17ciq kèní 23ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 28tut 16ciq kèní 20ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq jórpùngbàng taqkèní ngángá mì we bóy svng dvdvm màná wáshì nø dvgùng shvringshì we bóy gø íe. Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq ngángá mì we mv̀nggá nø pà lòng í ma dvdvm dvkée. Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq svng ngángá mì lòng nø tiq taq a ngí vtolv́m jórpùngbàng svng kø̀mzøp dø vtoshì lúnlv́m dvpvt íe. Epesu tiqtut 20ciq vní taq nøngmaq dvpvt v́lrà dvgǿalv́m rvt íe. Yohan 14tut 2ciq vshø̀m taq vpè Gvray kaq svng nøngmaq dvpvt vjú røt dvbvnglv́m dvpvt íe. Yohan 15tut 16ciq vbì taq shànshér pvlàcè svng dvzv́ralv́m dvpvt íe. Yohan 14tut 16ciq vrá nø dvzv́rrì kaq svng dvká mò tvrà Vkàngpè Yesuí nø angò lv̀mboqrì svng dvkv́m rà we dvkv́mkà mvtúrì svng shø̀n yà ngà mòngkà nvng bv̀nlì døngjárì svng shvriò we taq tiq taq namaq èdìv́mnøng nø vsvng dvcì í dv́ngte taqkèní rvcv́ngcè wáshì dèzv́rnøng. Mati 28tut 19ciq vní taq vpè angcè pè nvng shànshér pvlàcè bø̀ng taqkèní angmaq svng tìløp èløpmanøng. Mati 28tut 19ciq vshø̀m taq ngàí namaq svng dvkv́m bǿshà dv́ngte shvngbe angmaqí lvcv̀n lú ngò dø shèngøtnøng. Mati 28tut 20ciq yalòng nø Vkàngpè Yesu Kristu ang tiq góng taqkèní dvkv́m we mòngkà lvp yà ngì we kàrì íe. Yadang svng dvda mì nø nøngmaq gǿ vrv̀m taqkèní gø Vkàngpè Yesu Kristu lvpkà dvkv́mkàrì svng kadv́ngte cv́n dvgøm nø tvnúng lú nìe ma. Nøngmaq Katolik shvngø̀mré vdùng taq shvngø̀mré rvcv́ngcèrì taqkèní màshá mvdaq màcv̄nshì mvdaq cv̄nshì rà we kv́mnøt tvràrì v̄le. Mòngkà svng mvtushì nø dvrá kàru svng vsvng tiq gǿ lvpat taq cv́n dvgøm nø cv̄nshì rà we bv̀nlì døngjá gvbà vdáì we íe. Yalòng nv̀mlat mvpv́ng svng cv̄nshaqì lòngí tiq taq nøngmaqò rvcv́ngcè vtúng laq yà rì vní taq vsvng mvngpùng nvng vtoq vtip vzø̀m vzap mì we tvrà rì vshø̀m taq ang dèò kv́mnøt tvrà svng nøt mvcø̀n vdùng yv́ng kèní téwa cíngrà lún weí shvkse wáshì lúne. Vbì taq vjú røt nukngø̀m we dang taq téwa vbúng vtuk dø lúm lúne. Pungwà taq Gvray mòngkà svng dvtut cv̄nshì mvyǿ we nøt v̄le. Vkvt dø shǿn mvlúnshì we jejú ìshøtrì svng vtōshì lúne. Vrá nø vpǿì we pèmè nvmchvng maq Vkàngpè Yesu Kristuí dvkv́m dø tiqdvchá rvcv́ngcè wáshì dvzv́re. Trinity vshø̀m gǿ tiq góng bø̀ng taqkèní tìløp zíòe. Vkàngpè Yesuò dvkv́mkàrì taqkèní shvngøt dvtúe wa we sasvna bv̀nlìí vdue. Vkvt nøngmaq a lì we cúnshaqì we mònggàn yachv̀ng taqø vlíng vpo lùng mvme vl we svng nøngmaqí yv́ng lú nìe, shá lúnshìe. Ang dungcè ku èshø̀n lú ngò dvgvp vsvng rì vhá vlún tvrà nvng cing we bv̀nlì rì taq téwa nøt lúme. Sasvna bv̀nlì rì taq nø nònggùng kùngwà yúm lú ngì. vkvt dø shǿnshì rvt vháng vlún bv̀nlì rì svng wá mvdaq wa shǿn mvyǿ lòng nø mø̀í. Vkàngpè Yesu Kristuò dvkv́mkà rì svng téwa vbóng vtuk dø tvnúng lúnlv́m dvpvt shvngø̀mré taq vl we nònggùng kùngà svng lv́ngshì we taqø vbóng vtuk dø døngman dø í ràe wa lòng svng mvdø̀ng shǿn mvyǿ dang íe. Yalòng nø shvngø̀mré shvwa vsvng rì shvngbeò bv̀nlì døngjá íe wa lòng svng gø téwa cíng rà lún ràe. Shvngø̀mré bv̀nlì taq dvbáshì taqsórí chaqdvp dvzaqshì rà pà dø werì svng tubø̀m dvbvng rì gø mvme v́lrà we íe. Dø̀ngku vrv̀m taq angpè angmè maqí nø angdèò kv́mnøt lòng svng angcǿ angcèrì kaq svng dvtit tvle zí ràìe. Yalòng gø vkàngpè dvkv́mkà vkàngpè Yesuò tàlv̄n íe. Vkàngpè Yesuí zi we dvkv́mkà kàsvdiq rì vpǿì we pèmè nvmchvng maq, vkàngpè Yesu Kristu ang tiq góng taqkèní shø̀n yà ngì èzí yv̀ngshà kàsvdiq nø èyv̀ngnøng rvgaq vleni høqshaq ngà namaq nvng tiqdø v̄llv́m íe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 20 ciq, nøngmaq sasvna wàì we bv̀nlì rì svng dètøp lú ngò dvgvp nònggùn lúnshìlv́m rì mvme vl pà dø nònggùn mvlúnshì we tvrà rì gø mvme v̄le. Sasvna wae wa we taq angdèò bv̀nlì svng wáshì lòng mø̀í. Sasvna angkàng vgo pè í we Yesu Kristuò bv̀nlì svng wáshì lòng íe. Wervt vkàngpè shvrúng lùng svng cíngrà lúnlv́m rvt gvzà vchak we íe. Vkàngpè Yesuí lv̀ngdø̀m taq bv̀nlì døngjá svng shvri we nø rvcv́ngcè wáshì dvzv́rlv́m, tìløp zílv́m, vkàngpè dvkv́mkàrì svng shvngøt dvtú nø cv̀nalv́m yarì íe. Vpǿì we nvmchvng maq, lv̀ngdø̀m dvtømkà taq vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq svng ngangá mì we boy nø jórpùngbàng dvgùng shvringshì lùng svng vlǿmshaqì we muqlàng móngdàn taqø vkàngpè Yesu Kristu nvng tiqdø vhøm lúnlv́m lùng svng vlǿmrà èzíì lòng íe. Nøngmaqò pvlàcè chutchv́ng tvrà svng vshv́rà nø shvdǿme. Vrá nø nøngmaq gǿ vrv̀mò dvciq lvpat dvgøqshì rà narshì rà chø̀m jǿngkvp gø muqlàng móngdàn í lùng svng shedǿ mì we ná lvbán nìgø íe. Èyv̀ngnøng rvgaq mvbìm yabàn lv̀ngdø̀m høq ngà nø kadvgvp gø namaq nvng tiqdø v̄llv́m íe wae. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 20 ciq, mòngkà vtashìnøng we gǿ vrv̀mí vkàngpè gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Gvray mvrdv̀ng nø nvshø̀mlv́m wàe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n cè gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø dvbùlv́m wàe, ngølv́m yòlv́m rì tiqhv̀m gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø gvzà ní dòe, shèlòng cìngí wàò tø̀m íe. Mèjònøng rìe, ngà yv́ng èdì rá nøng wa nø ègòe. Nøngmaq døngjá rì gvray kaq tvleshàì, muqlàng tvrà cà nì. Gvray mvrdv̀ng nø nvshø̀mlv́m wàe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n cè gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø dvbùlv́m wàe, èyshøq angni vhø̄mò rì dvpvt mvmaq nvng cv̀n í vjú røtna we rvtø̀ íe. Shøq angni vhø̄mrì dvpvt vjú røt we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Yv̀nv́r dùng taq shøq angni vhø̄mrì í we ngwà shvlá 16 nì taq shøq angni vhø̄m we cíwøn rvwá yv́ng vl we Dvchvng ceng daq. Ngwà shvlá 16 nì taq shøq angni vhø̄m we Bvdó ceng mv̀ygè mvmaq dùng yv́ng vl we mè Èbri pú nvng yv̀nv́r dùng taq shøq angni vhø̄m we angcǿ angcèrì shvngbe dvpvt júrøtlv́m wàí. Dvciq lvpat gønshaq angkàng nøngmaq svng pv́nmv́n gvray nà jejú svng oqà wàìe. Dèni høqshaq gvrayí kup ègv̀lshà we vdùng taq cúnshì lú nì rvt gø oqà wàìe. O vkàngpè gvray a, yv̀nv́r dùng taq shøq angni vhø̄m we nvcǿ nvcèrì shvngbe svng shèmv́nà daqò. Gvrayò jejú dùng taq cúnshì lú nò nø tété nø lvpat taq vhv́ng we jejú tòshì laq lúnò. O vkàngpè gvray a, yà nvcǿ nvcèrì svng mòngsvl dø v́l lúnlv́m rvt gø shèmv́nà daqò. Yà nvcǿ nvcèrìò angpè angmè angnvm angchvngrì shvngbe svng gø shèmv́nà daqò. Cv́n dvtut vsvng lvp taq walv́m nvng nøtò we pv̀n vrv̀m taq gø shèmv́nà daqò wàì nø chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní røtnimshàìe. Amen. Akvt nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vmè dvshà mvrè tiqchø̀m cv̀ngrì shvngbeò chø̀mdùng dvzí bv̀nlì bv̀nzí dv̀ngjárìò màyø̀m màmàrúng nì mvhøtne vmèò lvpat pàshàì yvkràí vmè dvcøqe angcèrì paqzí vhang dø gvray tvrá cv̀nshá lv́m rvt gø dvtú rá dv̀ngkø pè vpè kagø dvbvng rá vmè bv̀nlì kadvngshì nì jvtna rá svrvm vjor ràì nø kongà vmvl ràì gø vmèò bv̀nlì màdvchéò mànàò ngòngcì nècì èyøò angcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkòng dèté we vmè svng ngà nøng shvngbeí mvrè zaqí. Vmè dvshà mvrè tiqchø̀m cv̀ngrì shvngbeò chø̀mdùng dvzí bv̀nlì bv̀nzí dv̀ngjárìò màyø̀m màmàrúng nì mvhøtne vmèò lvpat pàshàì yvkràí vmè dvcøqe angcèrì paqzí vhang dø gvray tvrá cv̀nshá lv́m rvt gø dvtú rá dv̀ngkø pè vpè kagø dvbvng rá vmè bv̀nlì kadvngshì nì jvtna rá svrvm vjor ràì nø kong Èshø̀í dèkùng dèté we vmí svng ngà nøng nvng shvngbeí mvrè zaqí. Svrøng mvjòrá í nø kongà mvrá í gø mèò bv̀nlì màdvjéò mànàò. Ngòngcì nècì èyø̀ò angcè rvt dvshà nø èshø̀í dèkùng dèté we vmí svng ngà nøng nvng shvngbeí mvrè zaqí. Gvrá mì mvrè zaq laqshaqí. O mvrè màtvng vmèò lvpat nø.